El sonido del silencio. Un día, mientras permanecía inmóvil como siempre en el mismo sitio, un maestro vio aparecer en el horizonte una especie de bola de polvo. Aquella bola se hizo más y más grande, y el sheik pronto reconoció a un hombre que se le acercaba corriendo y levantaba una enorme polvareda. El hombre, que era joven, llegó hasta el maestro y se postró ante él. «¿Qué quieres?». El joven le contestó: «Maestro, he venido desde lejos a oírte tocar el arpa sin cuerdas». «Como quieras», le dijo el maestro. El santo hombre no varió su postura en lo más mínimo. No tomó ningún instrumento, no hizo nada. El maestro y el ferviente discípulo permanecieron inmóviles. Tras 3 días, el joven dejó percibir, quizás por un gesto, una inclinación o un carraspeo, un incipiente cansancio. «¿Qué te sucede?», preguntó el maestro. El joven dudó un poco. Comenzó a balbucear algunas palabras. Para poder ayudarlo, el maestro preguntó: «¿No has oído nada?». «No», contestó el joven con voz culpable. «Entonces, ¿por qué me has pedido que tocase más fuerte?». «El sonido está dentro de nosotros, en nuestro corazón. Es cuestión de saber escucharlo».